feel dim. My life had no meaning till I heard about Calvary. Then I knelt down in prayer. The Lord met me there. Now Jesus, He's living in me. He's in my feet when I'm walking, in my tongue when I'm talking, in my eyes, and now I can see. Siniu tuhoi, tatu kalebo tienrangga, haichiujiu aliu gu minister thiu hairabo haisiniu aliuniu chakhuang thiuwibo, Reverend N. Disuannang, pa haisiniu aliu LNBA gu karai masuangga president thiukhai, maksai church gadi, phumling gadi, tachangam pating pon tengjiu, thainai tangboga association tu atungjiu, maksai abajiu, chapkhu khaijiu, denkhu khaijiu kabambo, aliu ruangga di kating chiujiu minister khat chiujiu kabambo, paniu tatu haile khairabo-e. Chiujiu haiga kadin masi kumjiu aliu tu le peng kulubo saiga, pakhu laniu, paniu dinkhai kanibo, dede bam tadi dinkhailu, pakhu laniu chiujiu kakheng lukhai lujiu, program se chiujiu luikhai mirabo-e. Katiubo si mathiu khuga madu khaibo-e. Chamaina tu, naphi naben nalun kum damkhai lujiu, mai hinatu manang khaijiu bambo Rawang, aliu Liangmai gu papi paga thiubo thainai, aliuniu chakhuang thiu bambo, chara cheng gadi, chamai cheng gadi, katikhaijiu, jukhaijiu, aliu lengwa kawi tienkhai diabo, aliu gu katipao, kadihpiri gu ringting loijiu tadpad mibo haisitu, pajat maidung patu mangai silajiu thainai, pajibam ga wang madui lujiu, patu makum chambo ngamkam kadi marang khaijiu tengkiujiu bamme. Rapiu tadkiu rabo tiendon hinase nakhuga singkhai-e. Thainai aliu gu tienkam haise matha khuga tien thiukhaibo makjiu, palingbo, paniu saodiabo, pakenpui, panamai, panamnamai, pajati maleng, thoidam kasan lutao kalubo aruang pijiu thiukhai biraleng, tiendon hina pi pachui khaira, Jesu Khrista zanga kheng-e. Amen. Maidungniu, khatdi papui jalaliu, hai lenjeng gasujiu, tatu somkhaibo, maningtaobo tien haise kamkhai radi rangkhaibo nai chamjiu, aliu wang kabammai, asuang katingmai, asuang kanamai, maksaira kathek dimai, government officer thiumai, maksai Christian leader thiumai, wajiu kabamme. Chiubam tadi tu, naliu mathiuna malin thiujiu, iniu haibo tu haise lepad raleng kamne. Chiusai, iniu Bible pabam khai kengkhai ne. Siga charaodungdi lepadjiu Tingwang gu masanmai, saimimai, saimibo mai kakengkha ringsulan de. Haichiujiu raokhai kabambo bamme. Tuhoi, haibo tu haise iniu lepad raleng kamme. N.K. Singh, khatdi tu papui thiubo majalaliu tu maningtaobo gu tu som haise, N. Disuannang, iniu Papiu Tingwang, Panahpiu Tingwang, khatdi Hiupuina masan majang gasu lekhai-e. Till my Lord return, N.K. Singh, faithful servant of God. 25 October 1946, 16 October 2018. Erected by his loving wife, Sahaliu Landoni Newmai. Till that blessed morn, Mrs. Majalakliu Newmai, wife of Mr. Kawijung Newmai, 1924 and 2011. Haichiujiu panai gu tadkamibo gu palam haise raoga khangne gu raokhai bamme. Sijeng gasujiu aliu mathiuna malin thiujiu iniu kheng thiukhaine, kheng thiukhai sai iniu chamjin ga dinkhai lujiu aliu te tara lingkam mine. Tinggen kadi pakilong ga, pagu church ga, khatdi tu papui papiumai, pachi pakinamai, panao panahmai, mathiuna khuga paniu kangam matin haise, nainiu tingkhai lujiu, Rapiu, pawi nung tangjiu nangniu patu lu tadmi jeng gasu, thainai kikhun maidungniu patu maningtaobo thiujiu haibo gu rao haise macha khaijiu, hoi panam namai mathiuna niu wangkhom lujiu, Rapiu panai gu rao haise phuijiu bamme. Rapiu nangniu lungsa khai nkha khaijiu, aliuniu kungbo panainiu kamkhai kamibo tu aliudi maningtao lujiu, aliudi aliu chunsai chiu bam tadi tu Rapiu chamaina haise karaibo kanabo thiujiu mai hina tadrabo saisuijiu, thainai panaitu maningtaobo thiujiu haibo ngamjiu kamkhai lujiu, kikhun maidung di pijiu haibo gu ngamkamga kakimbo khatdi tu kasuibo thiujiu, agi-manaijiu kikhun maidung di lungbamme ra Rapiu nangniu kha khailo. Haichiujiu Rapiu jiu ba Tingwang, hoi, panao panahmai, pata panahmai, chamai kengjiu kabammai mathiu natu Rapiu nangniu lungsa khaijiu, haibo pakina khatdi papen kamkhai kamibo suangdijiu kengjiu Rapiu natien thiujiu nangam kamjiu, nang keng kam dijiu, ringthengjiu para thiunibo thiu makjiu, natien thiujiu bamme ra Rapiu nang thoikhailo. Higasujiu wangjiu kabammai mathiuna niu wanggaojiu, kung chalungsa khaijiu phuikhaibo, khatdi cooperation pikhaibo mathiu tudi thoikhailo. Paliu jang hajiu, paliu ngam wajiu ga saolujiu, wang haitu chakhuang thiukhaijiu phuikhaibo mathiu natudi Rapiu nangniu kha khailo. Chiujiu tuhoi haibo tuhai leppadlujiu aliuniu tachamdun gadi tu kengkhai lujiu haibo bam gasu aliu tadpad mathen nang majang khailo. Rapiu Tingwang khuga haibo tuhai Rapiu nakhuga bileng khaibo-e. Jesu Khrista jengga kum keng-e. Amen. Amen. Khaira, ronna ma maksai tacham phara madi si ma chiu, idi tu kalakjiu bamga, haisun program ngao-e. Thank you-e, haikumbo program ga jai khaila din saira, haise, dinmibo kumjiu, NK Singh haise, i malung niu ariadi kati khao-e, khatdi tu i malung niu changam di kamkhai khao-e, pasuang wa kasi ngao khao-e, iniu wangtang kalabo hin tadi office gadi atu panang khajiu, changam keng kamkhai lungmibo-e. Haichiujiu iniu 1973 ga i changam kam khao mibo-e association ga. Chiujiu pa tu malung lu changam kam wangjiu pa tadra mi bamliu tadi tu, alung kaniu hai, haichiujiu tuhoi panahmaidung tu paniu makui mui makui khaibo se, phuikhai tingga, namai, npuimai khangsum che, npiumai khangkhe, chiujiu, mathiu natu, aliu Liangmai kikhun ga kumbo, mapang ngao makge, chiujiu panahmai khang, npuimai khangsum tu, government service pi tengkhai, paliu hai kathek di maliang-e, pazan i pabam ma tadi, mathiu niu si bamme, chiujiu npiumai khangkhe tu-e. Npiumai khang ne. Ha? Khang ne. Npiumai khang ne, chiudi khangkhat se rai mine. Chiu tuhoi piu, nathu piu bamme. Sichiujiu patu di tu, pijiu government service pi tengkhai lujiu pa NK Singh haise pajang diu ji mibo-e. Haichiu jeng gasujiu, paliu chinamaidung niu, mathiuna niu haikumbo kamkhaira pathao-e, papiu niu haijiuga paliutu manang khaijiu, tengkhai lukhai kamibo hai paliu pipao hungbo-e, chiu bam tadi thainai, haigang gasujiu, pijiu paliu pipao hinase ruikhai lu, paliu di lungjiu najiu, agi-manaijiu, paliu ringting thengjiu, paliu kaikik wijiu, paliu tana kasi kangao mak thek di mana thiujiu, lungmilo chiubo haise, i achiujiu, pa raicham ga dinkhai ni, panebo ganiu, Bible pabam khai iniu chiujiu kengkhai kanibo bamme. Peter, karaibo Peter 4 gu 6 ganiu chiujiu dinne. Sijengniu kawicham haise kasaimai khugadi dinron khai mibo-e chiujiu raokhaibo ladkeng bamme. Sijeng gasu aliu kabo N.K. Sying haidi tu pa saikiujiu, pa Bible translator khat thiujiu pa kadih ramga chami pam thiu saikiu tadi tu. Hadi Jesu niu kasai marongga gospel cham dinron khai mi kumjiu padi tu saikiu tingga gospel cham haise pabam hinaga dinron khai mi bam talakge chiubo malum-e. Haichiujiu British kengga, Japan keng, Japan gu chariga se chamai kengga saikhai mine. Chiujiu pa Kohima ga lungkhai-e, Bible ariak chiujiu. Chiu atu naikhat malong lujiu cemetery malongjiu phui-e. Kohima gu cemetery jiu phui tingga, phui, Kohima gu tingmai, simai khangkhat tu malong lujiu cemetery jiu ren phui-e. Phui tingga haise Japan gu-e. Chiu haise tingkum 22 ningga paliu chari tadbo-e. Khangpoina maliang tadle. Chiujiu ka saikhai mijiu hai paliu rao-e. Chiujiu paliu pui, paliu piu maidungniu Japan langsujiu wanglujiu, wibo gu, de pazan de lun saira, mane haokhainiu made de chiu, magnet siniu chiu, charao winiu chiu madebo, made wang tingga, paliu namai raoga wang saira, wibo mane siniu jubo, magnet kambo, chiu sijiu ranlu, ranpadle, ranpadlujiu para hinase lu tad mine, para hinase khoilune, paliu hinase. Para hina khoi kam mine, si khangkhai ruiniu makge chamai keng wang-e, Japan maidung chiu wangjiu, paliu namai rajiu khoi pad kam mine. Chiulujiu paliu raose haise kumjiu, ariak rao mawilujiu. Anahmaidung haise, paliu pum paliu hiupuina, pating padi leng su kapa saikhai mine chiubo mathiuna maningtaolo chiujiu, ariak rao mawilujiu paliu rao kam wilu kamkhai mine. Sisai nde pad milo chiusai, paliu rajiu domlujiu, packing kamlujiu, Japan la hungtad mine chiu dine. Chiujiu, sibo piu siniu, Kohima ga kabambo piu, tingbo piu siniu, ainiu khuga chiu dine. Sikumjiu, tuhoi aliu Rapiu Jesu Khrista wanglan manai saira, sai kame maidung tadi tu, pa wanglan saira, aliu charaoga lungga bamniu tadi tu, pa wanglan saira, paniu kasai maidungtu, i ringsu khaira lan rabo-e. Haichiujiu, aliutu pijiu paliu na, sisai, aliu ringka kanam maidungtu, pi sulan ra, malong lan rabo-e, chiujiu paliu nai malong lujiu, tingtheng karingbo, maisuang kahabo, halan kamakbo kadihga se, wang aliu lung rabo-e. Dekambo sai Japan maira chamdi, aliuniu maningtao-e. Haiga Kohima ga pa paliu saikhai mi bamdi tadi tu, paliu ram Japan ram la lung bamra leng paliu ra hungtad mibo-e. Sikumjiu aliu ditu, aliu taphoi ga bam lakge, haibo kadih ram ga bam lakge, aliu saimai patu malummai hinaniu ditu, tinggen kadih, aliu tingtheng karingbo ramga paliu pamnai wang lung bam cham mirabo-e chiubo haise, aliu mai mathiuniu khuga kanambo le sijiu dinkhaibo-e. Chiukhai mi mathiu pira Tingwang niu thoidam khaibo thiumi sulo. Haichiujiu, tuhoi tadpad raleng tunu thank you khaine. Tinggen lam bambo, tingtheng tingtheng ring bambo Rapiu Tingwang Jehovah natu dijiu thank you-e. Aliuniu kamrabo pathao pageng kabambo hinase tuhoi wangjiu Rapiu, Liangmai kilong ga, Liangmai ram ga, Khongmai ram ga, Makimai ram ga, lung kabammai, pakaphimai, paopimai, chiu kinamai, puipiu kathuimai, mathiu naniu paliu janghajiu wangjiu, aliu kabo N.K. Sying tu saikhai kamibo gu, khatdi tu mangai kamakbo tu haise wang phuira leng, wang kabammai mathiu natu pijiu nangniu ngaokhai lujiu, aliu chunwijiu mathajiu haibo bam gasujiu, pipad miniu pipad bam tadi Rapiu nangniu aliu kabambo bam hinaga, aliu kating kariubo hinaga, aliu ditu Rapiu, tinggen ramga aliu di wangpai mak raleng, mao makjiu wanglu raleng, aliu di Rapiu nangniu khakhai thuikhai lujiu, Rapiu Tingwang khuga Jesu zan kheng-e. Amen. Siniu haiga chaky lenkhaibo gu minister haise aliugu chakhuang thiuwibo Executive Secretary LNBA M paniu thiukhaine. Taibo ngamkam kum suraga aliuniu chakhuang thiuwibo Reverend Mathiulinbo Abonmai, Pastor, Aling Baptist Church, paniu kakheng lukhailo. Chiulubo saiga aliugu minister niu pawan se chiujiu pakhu lasun loikhailujiu, alu khailujiu, loikhai leng di pakhu lana chiujiu tien tajut milo. Chiulusai aliu hall gang kumlujiu sigasu aliu tao mathajiu program haise thainai gu tien kumlan rabo pakhiangna si siga naliu chiu tien kumlan leng kam mine. Siniu thoi thiudi thiujiu kabam jeng gasu aliugu tienrang hai chiujiu tadkum mira leng kamne. Siniu aliuniu chakhuang thiuwibo Reverend Mathiulinbo Abonmai, Pastor, Aling Baptist Church, paniu kheng lukhailu sai aliugu minister niu pawan hai thinjiu jut milo. Tinggen lam bambo Hailupiu Tingwang, nangniu thainai aliutu kungbo khatdi N.K. Singh pa hami bam tadi, paniu kadihpiriga Rapiu Tingwang, paman kakungbo thiujiu aliu Liangmai leng lungkhaijiu kabamboga, pata panahmai padi parammai khatdi saokhailujiu paniu tadmi bam tadi thainai patu maningtaojiu bamrane, chakin chakin ga ngaokhai mai hinaniu haibo ky, ngaokhai mai hinaniu patu maningtaojiu bamraleng jeng gasu, thainai pata panahmainiu thiukhaijiu kabambo ky hai tuhoi Rapiu Tingwang niu khuga kappad khai sune, nangniu lungsaijiu tuhoi kasuga sunu kaloi katangnaga nangniu kha khaibo thiumilo. Rapiu Jesu Khrista jeng gasu kahumjiu khengbo-e. Amen. Aliu Liangmai community leng chunwibo tingmik thiujiu, haibo gu tingmik puiga aliuniu chakhuang thiujiu bambo, aliu Liangmai gu figure thiujiu lungkhaijiu bambo N.K. Singh, pagu kawi ngambo chiu khat dinkhaibo jiu maningtaobo thiujiu, aliu chunwi cham raleng haichiujiu wangkhaibo kum, thainai haibo ky hai, pata panahmai, panao thiujiu bambo, pata panahmai kungmaidung kangna, aram Tapon Baptist phumlingmai leng chiujiu chaky kawi thiukhaibo-e. Haibo ky hai aram Tapon mainiu office thiurama, chiumaksai nde gu ky thiuralo simakge paliuniu pageng kabamga chiujiu thinpiu sune. Aliuniu kungjiu bambo N.K. Singh gu memory thiujiu, maningtaobo thiujiu, pahai Tapon mapiu khat thiulu aliu Liangmai community leng haichiujiu papum katpadjiu Bible translator, the first ever Bible translator kamkhaibo-e. Haise aliu Liangmai community mathiuna mangai di mangai kumlakbo, pagu kawibo gu, pagu contribution wajiu kha kadibo kamkhaibo tu aliuniu maningtaojiu bam makum, thainai pakidungmaina chiujiu pata panahmai panao mathiuna na haibo ky hai chiujiu thiukhaibo-e. Tingwang kendi leng jeng gasuna thinpiujiu bam raleng, thinpiujiu bammaidung kangdi Tingwang gu thoidam daojiu bam raleng, pabangpiu i Reverend Alungbo Newmai, Executive Secretary, LNBAM niu, Piu Tingwang, Panahpiu Tingwang khatdi Masanbo Tingwang jeng gasuna lekhai-e. Kin rai ma. Hai, wording se. Wording se. Yo. Siki hai lekhai-e, chiujiu, kikhun maidung kangniu maningtaobo thiujiu, haiga chalad kengdi raokhai bamme. Chalad keng i kenpiu khaine, N.K. Singh, son of Kawijung Newmai and Majat Lakliu Newmai. Servant of God, Liangmai Bible Translator, 25th October 1946 to 16 October 2018. Aga bimui lam tu jor khabam sai lam aliu bilan sai. To live in the heart of someone we love is not to die. In memory of our beloved parents, Mr. N.K. Singh and Mistress Matsinthuiliu Newmai, two beautiful souls who loved the Lord. Wiga hanglang phuilan sai, with love, number 1 ga, late Chaganbo Newmai, number 2 ga, Agiwangliu Newmai, number 3 ga, Belinda Newmai, number 4 ga, Reni Newmai, number 5 ga, Lungdiwangbo Newmai, khatdi number 6 ga, Wi Masim Rimliu Newmai. Chiujiu, maningtaobo thiujiu haibo tatu haidi, giak khaijiu bamme. Hebrew mai patum 3 gu palad riang 3, 4 chiujiu kenkhaine. Chaki thiubo mai khat situ chaki tu suang nkiujiu chakhuang thiu-e. Sise kumjiu Mose tu suang Jesu tu nkiujiu chakhuang thiubo-e. Palamra chaki hai mai khatniu thiubo-e, chiudi mania pakhiangna Tingwang niu damkhaibo-e. Haise Tingwang gu ladkeng-e, thainai chaki kawibo hai Tingwang jeng gasu tadpad khaibo kum, thinpiu ramai, haiga table nia, pania kengjiu bamme sai, aram Tapuan Baptist Phumling members mainiu thinpiu ramai mathiuna riga Tingwang niu thoikhaibo thiumilo, haibo ki, haichiujiu, donsu khaibo kum, haibo ki ngaomai hina, Tingwang gu kendi lung madubo, Tingwang gu kendi haiga bamme, Tingwang gu tasibo ngamkam kambo haiga bamme chiubo ngao madujiu bamraleng jeng gasuna, Tingwang khuga kapai khaibo kumjiu kalamsu dundaona kakheng thuna khengke. Tinggen ga paken pangam dijiu ringjiu bambo aliu piu Tingwang, nangtu dijiu thonkiu-e. Nangniu aliu Liangmai community tudi Rapiu lungsa khaijiu, aliuniu kungjiu bambo, nangniu kungjiu bambo N.K. Singh tu hai, Rapiu aliugu Liangmai khuan gasuna haichiutu nanggu ladkeng kenraleng chiujiu pabang pina papum katpadjiu nanggu ladkeng di katilujiu haichiujiu paniu aliu Liangmai gu the first ever Bible translator chiujiu kamkhai lujiu Rapiu Jehovah Tingwang, nanggu kawibo ngamkam wajiukha paniu chiujiu aliu Liangmai community leng kamkhaibo nai chamjiu Rapiu, nangniu pabang pitu hai ritkhaibo tingmik wangtangjiu, napamna raijiu tami bam tadi, pagu kawibo ngamkam tu maningtaobo thiujiu chaki kawibo panao, panahmai, patamai mathiu nana, haibo aram Tapuan kadihga haichiujiu chaki donsu khaijiu bamme. Nang zan gasu aliu mathiuna wang aruang lujiu mathiuna gu malin thiujiu nabang i kasuan mapiuna kapad khaibo kum, Rapiu thainai gasu haibo ki hai chiujiu thinlung sijiu bammi sune, nangniu thoikhai khakhaijiu haiga, mania hinase Rapiu nangniu kam masan khai thinpiu tu nakenna ngamkam madi sanbo thiujiu bamra. Maruna makjiu aram Tapuan Baptist members maidung khangniu thinpiu patingga, pijiu nakenna ngamkam di sanbo gu chaki thiujiu lungjiu bamraleng, haibo ki donsu khaibo kumjiu kangaomai hinaniu nanggu lungsiat nanggu thoidam haiga bamme chiubo mathiuna na maningtaobo ki thiulu raleng Rapiu naphuga kadu khaibo kumjiu Rapiu nangniu thoikhai khakhailo. Thinpiu mai mathiuna luni nangniu thoikhai, haibo kiga gukhaijiu dungkhaijiu bammai mathiuna rigadi agi-manaibo lutaobo gu thoidam nangniu pikhaibo thiulo chiujiu thoidam pikhai khakhaijiu bamma Rawang Rapiu Jesu Khrista zan gasu hai hina thoikhaijiu kheng-e. Amen. Tadkumrabo pasat sum gu tienrang haise kengjiu kabam jeng gasu aliu wangtang kamakmaidungdi wangbam, chalui thiu kanibo di chiujiu kengjiu bam tadi aliu mathak khailujiu tadkiu raleng marang khai kabambo tienrang se chiujiu pasim parim thiujiu aliu tadkum miraleng kamne. Siniu program kathinmaidi bamlubo-e, thin kamakmaidi bamlubo-e. Chiudi tuhoi aliu pasat sum gu chiujiu tadkum rabo tienrang se, akhulamniu chiujiu mathiu khuga kadaijiu maningtao khailan ni-e. Chiujiu haiga program ga wangjiu padamlu karamaidungse ken kum matingga, haichiujiu tadkum rabo pathiakse pagu pagu pawan situ chiujiu khonjiu bammi raleng, program ga tazan raokhaijiu kabammai, program ga padamlu karamaidung tu raiboga chiujiu pisikhaibo-e. Chiujiu program gu kengjiu kabam jeng gasu program lubo tingga, pawan lubo tingga chamai khangkhatna pawan di thengjiu lumi mak raleng di maning khai khailo. Lamra haibo program leng jeng gasu tingpi tingrun hang di lasi siniu program tu jaokhai raleng maningtao khaijiu hawangjiu kabammai, program luilujiu kalan ramai kengjiu kabam jeng gasu aliu program ga wangjiu padamlu karamaidung lubo tingga, aliu mathiu thainai leng makum khailujiu program kalu maidungse lumuijiu dundao khaibo wijiu tadkum raleng patun patun ga pagu pagu ga parlu ramaidungse chiujiu kadenjiu bamnilo katiubo si maningtao khaibo-e. Thainai program kathimai di bamlu wi-e, thin kamakmai di bamlu wi-e chiujiu mathiu thainai leng chiujiu tadkum karabse chiujiu padon sijiu akhulamniu chiujiu kengkhai lane. Siniu rai kasangga, haiga program ga raokhai kabambo sikumjiu greetings haise, Pastor Luthuibo Newmai, Tapon Guang Baptist Church, pakhunaniu rai kasangga chiujiu lukhaine. Sibo saiga sai opening song khai bamme chiudi aliu chalui thiulan lakge. Chalui thiu bamlan lakge, chiudi sibo malingga padon thiujiu aliu tienrang hai pasin parin thiujiu tadkumbo suira leng jeng gasisu kakheng lukhaibo se Reverend Dikhampibo Ringkangmai, Liangchi Baptist Church, paniu haichiujiu kakheng lukhai khailo. Sibo saiga sai reflection from family. Tadki nungkhun makhulana tachang chala chalui madu khai karabo lamga, kinungkhun mai khangsum paliu pawan lukhaine chiujiu khai bamme. Siniu kinungkhun mai chamai khangsum pawan lu karamaise, saoniu saolo chiubo paliu khin thiuniujiu arrangement kam milo, chiujiu padon padon ga paliutu kulan makjiu wang pawan lukhai karaleng chiujiu paliudi kadenjiu bam milo. Sibo saiga sai special song haise aliu kasijiu kabambo Mazomlang Wichunamai, pakhulaniu chiujiu lukhaine, padi chiujiu kadenjiu bam milo. Sibo padon ga sai poem ga Grandpa, chiujiu ga received by Lina Losingam chiujiu khai bamme, haisidi kadenjiu bam milo. Reading of Euchology, Lakpui Kaibonew Dirinamai, Principal Olivia Higher Secondary School, Kanglatongbi, padon ga chiujiu paniu lukhaine, haichiujiu pakhuladi chiujiu kadenjiu bam milo. Sibo saiga sai tingwibo lui special song haise Ramuiliu Newmai and group chiujiu khai bamme. Chiujiu khaibo khao Ramuiliu Newmai group siniu loi mine tasai ngahang manamla sisiniudi paliudi chalui khat khatdi thiukhaine chiujiu khengwang khaijiu bamme. Siniu haibo Ramuiliu niu lupeng misai padon ga paliudi luraleng haichiujiu kadenjiu bamnilo. Sibo sai loi mine sai padon ga reflection from well wisher haichiujiu haiga kha bamme, haiga raiboga kiluangmai haiga tapuan namgu chiujiu dintao mak kasabo kiluang lama, kiluang lasai lama, maksai, church sai lam rama, katibo haiga local gu chiujiu church sai laphan di tadi maksai nam laphan gasu bam tadi dintao mak kasabo bamsai rai kasang ga chiujiu haiga local church maidung maksai nam laphan gasu lukhai raleng haichiujiu kadin khailo. Sisi loi misai padon ga paniaboga analiu Liangmai Christian Literature Society lamsisu aliuniu chakhuang sijiu kabambo aliu former Literature Society gu chairman Reverend N Marilungbo paniu chiujiu lukhai raleng pakhuladi chiujiu kadinjiu bamnilo. Sibo pasumboga Thainai wangjiu kabambo, aliu singnamai, biu tapon lam sisiniu, aliu singnamaidung di kengjiu wang bamme. Siniu simaidung khuga lani di chiujiu pawan si luraleng paliu di pasum ga chiujiu kadin khailo. Sibo saiga saokummai, I lukhai maksajiu-e chiubo, lukhai maksai daolakjiu chiubo bamnang-e sai, padi lukhai kanimai saokummai bamme saidi chiujiu kadin khailo. Chiudi pawan ra mathiu leng chak khaijiu dundao dundaobo haichiujiu lukhai raleng kamkhai khailo chiudi maningtao khai-e. Sibo saiga sai special song hai riliu Seva Gonmai, pakhu laniu di chiujiu kadin bamnilo. Sibo padon ga special song Mazomla Majunamai, chiujiu panai khania di chiujiu kadin bamnilo. Sibo saiga message aliu ES niu lukhaine. Sibo saiga special song hai Chakheliu Chawang, khatdi sibo padon ga kakanamboga appreciation haise Manu Lungdibo Niumai, Kikhu Lamphan gasu chiujiu kakanamboga lukhaine. Haibo saiga di special number khat bamkhai, Manu Mazomlang Niumai, Aojunamai pakhu laniu chiujiu lukhai raleng kadin khailo. Thainai closing hymn, closing prayer haise aliuniu chakhuang thiuwibo Reverend R Saraibo, Liangchi Baptist Church, haichiujiu pakhu laniu chiujiu lukhaine. Chiujiu ken kum kamibo, kenrang haise aliu kamaidung tasin prim thiujiu aliu kamaidung tadkumra kam mirabo-e. Sijengniu khangkha khangkha niu pawan kalubo tingga, lumuijiu lukhai raleng patun patun la chiujiu kadenlo. Palamra di pawan, program kengjiu bamme. Sijengniu khangkhat niu pawan lubo tingga, kengjiu lu mibo tingga khangkhat leng wangtang lak mirabo bamme siniu pawan lu ramaidung se lumuijiu paleng paleng kadunboga lukhai raleng kaden khai khelo chiubo maningtao khai. Tene toi, padon chiujiu aliu tadkum miraleng jeng gasu aliu gu local gu Pastor Luthuibo Niumai, Pastor Takuan Baptist Church, ringting pikhaijiu bambo Tingwang, nuanmai aliu lengdon jeng gasu nuan rankhai mibo panahpiu Tingwang, tuhoidi wang aliu rongga jao nchamjiu bambo masanbo Hiupuina Tingwang zan gasu mai hinatu chunwibo salam pikhai-e. Thainai tingmik kawibo, pawan kawibo, paliugu lungsiat pen gasu pikhai bibo nai npamjiu, thainai gu tenrang tendon haise tenraleng marangkhai mibo nai npamjiu, palun thiujiu pipad khai birabo lengdon jeng gasu wangkhaijiu kabammai mai hinatudi Tingwang zan gasu thonkiubo madu padkhai-e. Haichiujiu nkiu nkenjiu aliu Liangmai Naga Baptist Association Manipur gu Executive Secretary thiujiu bambo, thainai aliugu speaker thiukhai rabo, khatdi minister thiukhai mibo, pazanniu din dasai Reverend Doctor Alungbo Niumai, pangam kakungbo wajiuga, kanangbo wajiuga tu phutkhai dialujiu, haibo bamga padam lun chamra wangkhaibo don jeng gasu, patudi thonkiubo madu padkhai-e. Paniabo thiujiu kalu aliu masuangga, aliu phumlinmai, nammai, kilongmai mathiu gu malin ga, haibo tenrang jukhai raleng don jeng gasu papum katpad khaijiu, Namdilong Baptist Church gu Mily Khonpao, pazanniu din dasai Heavy Kasiliang, paniudi wang padam kadibo haibo tenrang ga lukhaibo don jeng gasu, patudi dijiu thonkiu-e. Nkiu nkenjiu, aliugu LNBA Association lamsuniu, chakhuang thiubuijiu bammai, katingmai, tatien charui chakam thiujiu bammaidung tudi, Rapiu zan gasu chakhuang thiubo madu khai-e. Haichiujiu nkiu nkenjiu, phumling gu, Mily gaopaodung, Hiupuina tate pitiu khaijiu bambo, jupaodung, Mily gaopaodung tudi, haibo bamga wanglujiu padam lukhai raleng wangkhaibo don jeng gasu, paliutudi Rapiu zan gasu thonkiubo madu khai-e. Nkiu nkenjiu, aliu kadihpiri gu mipum gu malot pikhaijiu bambo, jupaodung, katipaodung, chawang maidung, chara maidung, kasi kangao maidungdi, haibo damga wang padam lukhaibo don jeng gasu, naliutudi dibo thonkiubo madu padkhai-e. Nkiu nkenjiu, aliu Nagaland tapon, bi tapon lamsuniudi, haise aliu ting aliu di-e, aliu puina maipiuna maidung-e chiujiu, Paliu lungdijiu, paliugu paman kakungbo pawan wajiuga saokhai dialujiu, wangbo don jengsu paliutu di thonkiubo madu khai-e. Haichiujiu nkiu nkenjiu thainai gu tiendon tienrang haise marang khaisujiu, akhi macha khaisujiu, papiu gu kawibo maksai aliu piu N.K. Singh gu ngamkam tathui kalubo gutu mangai kiu ngamlu lakjiu, pagu lungsiat tu maningtaojiu, panao khatdi panahmaidungniu haibo tiendon haise tienkhaibo don jeng gasu paliutu di dijiu thonkiu-e. Paliuniu haibo tien haise tienkhai mibo don jeng gasu, thainai naimik pan naimik gu lam lungtad kamimai aliudung, pachi panahmaidung, malumbo puipiudung wang arong lujiu padam lu tao raleng, tatien kadibo tienkhaibo don jeng gasu, haibo tienrang tienkhai mimai kikhun maidung tudi Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo. Nkiu nkenjiu haibo program ga wangjiu padam lukhaimai, mathiu zan dinbam makdi, padam lukhaimai mai hina, khatdi haibo program ga wanglujiu jaokhaimai mai hinatu Tingwang gu thoidam kadibo lutaobo thiulo chiujiu dinkhai thonkiu. Aliu mai hina makhum kiu dasai, thainai gu tiendon wi chakiu lu raleng Tingwang khuga kangkha kengkhe. Tinggen kadi kata hinatu damlujiu, chamaina aliu ringting gu pampao thiujiu kabambo, aliu Rapiu Jehovah Tingwang, nazan tu dijiu thonkiu-e. Nangniu kung chalungsa khaikiu peng gasu, thainai haibo gu program marangsubo tingmipui gasu nangniu khakhai lungsa khaibi thoikhai bijiu, aliu pao thiujiu kabambo kikhun mariga di nangniu thoikhai khakhai bi, khatdi haibo namga tapon ga kabam maidung khang mathiuniu tudi thoikhai bibo jeng gasu nang haibo gu aliu pao gu maningtaobo gu program haise piu wijiu, palun wijiu chiu wangtang khai kalu jeng gasu thonkiu-e chiujiu Rapiu Tingwang khuga paokhai-e. Tuhoi aliu haibo gu padam haise lungkiu sune. Jehovah Tingwang nangniu malong khailo. Aga padam lukhai rabo, chalad chalui dinkhai rabo, phakhai ramai, jukhai ramai, mai hina riga di Rapiu nangniu thoikhai khailo. Paliuniu thank you thiu rabo ngam hina si wakhatdi kham kanambo thiu mi makjiu, piu wijiu, ki manaijiu tadkiu ngamlu raleng jeng gasu, Rapiu nangniu paliu riga di thoikhai jano chiujiu napao paokhai-e. Wangkhaijiu kabammai, mai mathiuniu tudi, Rapiu nagu thoidam kawibo pikiu khaijiu, aliu mai hina wang arong lujiu, haibo gu padam kawibo si lutao lujiu naken kamdi khatdi nagu thoidam daolujiu, padlan ngamra di khakhailo. Aliu gu program haise katheng kadun, Jehovah Tingwang napao pinching khaibo-e, zan gasu wa pakhiangna piu wijiu agi manaijiu tadkiu ra thoikhailo. Khrista Jesu zanga wa pakhiangna thonkiu kheng-e. Amen. Wangjiu kabammai, aliu gu oja, aka phenmai, sisina maidung, pabam bam tamjiu, pake madai laphan, Nagaland laphan kabammai tadi, naniu ngam tujiu bamniu tadi, niu khamai, haichiujiu, paringting tingjiu, hakamebo jeng gasu, thainaira, kamaitu, i daokhaine chiujiu, paliu dandana wangtanglu mak tadi, thainaira wangkhai kapibo jeng gasu, naniu tudi thonkiu-e, katingsi naniu khuga kumkhai-e. Iniu dinkhai rabora, achi ana haise, magenna thiubo niu-e. I apiutu palun di ngaokhai makge. Padi ngaokhai mui makjiu bam ta lakge, tadi para kasai tingdao, apiutu kasai tingdao se para wan nga si-e, chiujiu pa dinbam niu-e akhuga. Tu, i haise da apiu niu kumlo, anai ronna bamniu-e, si tingning gasu anai na tingdao gara, wadi niu si makbo jeng gasu, aliu pao kathiubo, pangzang manai panam paona anai tu makoi khang-e. Anai magenthiu chariuboga, apui si kamipui bamniuboga, paniu paringtingga, pana kaniatu haichiujiu, chariujiu khengkhai mibo, magenthiujiu khengkhai kamibo ringtingse haichiujiu, pabam kakga, achiniu tadi katikhanglujiu, charaniu patu paleng pipadbo mibo jeng gasu, paniu tadi Bible gu translation tadkhaine chiujiu makoi khai kabamga, aram maidungniu haichiujiu makoi khang masuboga, idi kabam bam tamjiu kabamga anai china haise haichiujiu chariujiu kabam tingga paniu tadi haichiu mairang tamine, iniu haiga haichiujiu apuitu phuijiu bammibo-e. Idi tasi changao di i kati kamao khao-e, wadi si kamao khao-e. Chiubo niu tadi apui siniu kamipui thiulujiu anai china situ kachariubo ngaokhaibo tingga, idi apui gu lunlungse maning khaibo tingga, kamipui khat siniu haichiujiu pana kania tu wanmui makhai khai kapibose dejiuga lungsalo apui yo chiujiu i apui khuga maningtao khai mibo-e. Tukhai haichiujiu apui niu tadi pasansa haichiujiu apui tingga saokhai daolujiu tam tarai mibo-e. Sisaiga idi haichiujiu apui niu ringting ga, ise chagam piu sai kariu sakge chiujiu bam tingga paniu achi sakge chiu kasiamara atu se chagam piu chi-e, chagam piu chi-e chiu tingga chiu ira pasai kariu-e, apui se achi sakge chiujiu thainai katang di kasiamara pachi kuku-e chiu ira hai pachi makge, i pasai kariu piu sakge, anai china ronna-e chiujiu aga pheng khuga tadi i dinkhai mibo-e. Haichiujiu lungsu tingga, ari kati tingga tadi apui niu wa hajiu bamniu tadi i kati khairabo-e chiujiu, ai wa simakjiu tadi haichiujiu kengli lan takhan tadi, mai haichiujiu takhangjiu wang tingga achi tadi wang tamine. Chiuliga nang haise atu phui maksai, na bam tadi nang chariu mane, i aronna bam tingga nchina ha masai, i aron tingga di bamsai-e, anah yo chiujiu pa atu panui khai-e. Chiudi ise mangambo khat bammibo-e. I na tingga achiniu thiu makboniu, iniu kating na piu sin nao kubo ra ira mangamme apui yo chiujiu dinkhai tingga apui niu nang sise lukhan mane, nchi sira ndedao kungna ai sitang makge para Tingwang ten thiu tad mibo-e. Nangra Tingwang ten thiu makjiu atu nang phui kabam khao piu siniu nao kukhailo chiujiu pa din makang gasu iniu haichiujiu achi suangdi iniu thiuraibo-e. Anah khangnia khangsum lung kalu suga achi se panao ku-e, ku kanambo-e. Haichiujiu paniu iniu kurabo ga tadi paniu tadi pachunwijiu, nang siniu apui di phuirabo-e, nang phui maksai saniu phuiralo, ira haichiujiu sangkilong di lungbamme, pasainiu wangrabo-e kachiujiu pa atu panui khai diabo-e. Haichiujiu i sambat sambatjiu dinkhang mine, pawan habo saisuijiu haichiujiu i kabam tingga, pa Kalatampi ga kabam tingga atu kuku-e. Nang palma palama, palma palama chiujiu iniu kan palma ra padne chiujiu bam tingga, iniu khaira pasang pajin di i paiba tingga anai chara cham din dinjiu bambo-e. Chiudi dana pa ha kamaibo masuangga, nang dedu pano, saikaribo chiu-e. I naniu pane achi yo, dekamjiulo nang patamjiu alung ge thiu-e, chiupa tu din-e, i pale. Pajiu anai nchun worship tu thiujiu nchun din pao-e anai. Chiujiu nang de dinkhai nijiulo. Idi chiu chakiga changam kam madi sao sasi ira chakamjiu bam chuna, kam pam maralo achi yo. Chiujiu anai pao khai tingga, anai hai chiujiu jibo wan-ga, suan pang sui-e, suan pang mangiuga, wang sum tingga, pa raibo-e, idi chiu wangsuga khangnia china se khiuluna, hotel ga chasa luna, wang kalanbo kalungga se, pa atunde dinkhailo sai, anai china chasa luna, wangga kalung taokhai ga chiujiu, saikaribo i chalad khat dinkhaine. Chiu-e, achi yo dinkhailo ni kan chiulo. Kalun chindi khat khat tadi paolunde, takhoi tadi nang dinkhai kani saira, dinkhai janlo chiujiu. I wakam iniu tarai masaira, alamse alamga phungkhai mibo-e. Nang atuse phungkhai mane. Pon piyo chiujiu, atu kani khai-e. Idi makum khai-e, deram balo haise achi yo, nang dinbui makge. Haikumbo, katiboga, paniu dinlan dinlanjiu, ai chamaina chara si makge. Chiudi, hakameo nai sira, akilongga nang phungwang rabo-e, sakrio i haise i dinni-e chiujiu pa atu kapad nai dinkhai-e. Idi asuang hamine, achi siangna atu situ kanu khaise. Padi pating thengla jama chiudi i wang kalungga wangkhai, jianan kum bamkha chiu pase. Hamen, azam mine kachiubo khandi i chiu mine. Chiudi idi hatang lami, chun mi. Chiubo jeng gasu, paliu hapad mane nang panda suan pad rabo chiudi i suan. Chundi i ji makbo-e. Chiudi paliuniu tadi chipu kiga bamme, wimene, wimene chiujiu atu chundi kamwang-e. Chiudi thaichunra, chakiga chi khailuniu suaina pasang pajing rabo-e chiujiu kabam tingga. I jikiu lajiu kabam tingga. Pungsum kumga bamme. I jikiu la, jikiu la chiu bangsuga pa. Mai khangkhat di dimge akhuga. Chiudi asai kalui piu bamme. Achi James piu di bamme. Panai, William piu panai siniu atu chakiga khang-e. Nangdi kam bamlo, ira jikiu la mine, takanlo, achi haise pasang bam thakge, tuhoira atu kenta mine. Chiujiu i achun sajiu bam mibo-e. Chiudi panai lin de dinlo sai, nang chunsa khat mane, ha mane achi din chiujiu dinga, idi amik di piu hai ta mane. Haisi bamne, atu kaniu khaibo se achi. Thainai se pa tamna chunne, katibo jeng gasu. Atu kaniu khaibo thakge, katibo se i maningtaojiu, achi tu. Wakhatdi i dintao makjiu paniu. Asuang tara mine, para, asuang din tu chalad di dinsibo-e. Ira, chami pum se ira chalad di dinsi makbo-e. Aram kilong adi ma, khatdi chaphangjiu, chacham di dintai makbo-e. Chiudi thainai saira, aki kikhun ga i dinkhai maksai. Sai-e katibo jeng gasu, tuhoi chaphangjiu haibamga, haichiujiu lokhai sune, dinpad kamega, dinmao phabo bamni tadi niniu pakhailo haibamga lokhaine, thank you-e. Ira, wada chamdi de dinsi makjiu, wa dinchun gara di ha-e, chiudi, azu ngaokhai maksabo, gu chaphang khaibo-e. Di atu madujiu, i hai tapoin matai katibo dinkhai mi-e. Rakam tira puisi tapoin malu-e. Chiujiu palam khaila di nunglanjiu, NK Singh di ata-e. Achi niu manabo-e. Chiu palam ga-e. Lungwang mibo mari paina dinkhai ni-e. NK Singh tu mana lojiu wathei makniu, pui sai mibo-e. Chiu hai, tuhoi, din chaleng din pi, ta din pa pasai pi, pui si, pui sai lana mana chiu kumme. Hai achin thiu makdi sikum chiu chaksuina lu makge. Chiu ta din matu papui sai niu mana chiu, lungkhang matingga, papui se wadi se ma, achi siakge chiudi, lung kami pui sai suijiu wa kadi ladi panam tuadi kati ladi langkhai lu lakjiu, haiga Nepali masu Nepali, Panikheti LP School ga, arik tingkum tingga, papao katingpi, asuang katingpi bamme mazangbo chiujiu. Sinaniu, mei, kolo jiu, Don Bosco. Don Bosco School ga class 7 ga tangbo khai chiu. 7 ga tangbo khailujiu, bamkhai lamai ne, i Don Bosco ga bamkhai lamai di bambo piniu kadin sasuijiu, class 8 se Tamenglong High School ga piu bamkhai chiu. Tamenglong High School gasu class 8 pass thiulujiu 9 sira Kohima Government High School ga khangpa bambo-e. Chiujiu Government, Kohima gasu 10 pass thiulujiu kawang matingga se, papao se, ache se, tachunluijiu, mei Oriental College ga admission kamkhai mibo chiu. Chiudi pampao piuniu khatdi aram matapoi maidungniu ai, college phuilane, ai, theologian tad karabo-e. Theologian tadlo jang chara ladlui dingra kamrabo chiujiu rang matanbe chiu, kalan sila mijiu, Oriental College ga admission kamkhai matha khaolujiu pa Jorhat ga Bible training tadmen chiu. Bible training loilujiu wang tingga, patu LNBA maidungniu Bible translation di Liangmai ladga, Bible hanra pali khaidi pasui ni maki di dine. Chiudi achi siniu papao tingpiu siniu, nang theologian tadlujiu haikum ngamkam mana kamralo kamrabo chiu langkhaijiu, pa Bible translator thiumane. Chiu thiu tingga se, aliu si tingga le, dolok ti keme ke, chiu saisuijiu, panao thiu wangjiu, panao situ, achiniu papao tingpiu siniu, oja ngamkam khaibi, oja bamkam khaibibo-e. Hai, mission gu dolok nara chiujiu, lungwang tang la chiujiu, mission gu oja kamkhaibi chiu. Chiusibo tingga se, maidi tu, kangkha hai, tapon tadi, chin tadi, mai kangkha hai-e. Namthiuni chiu kakupiu papao, papuipiubo, papao khat bamme, namthiuni chiu sipiu siniu, angkang sang kariu pikhaijiu, oja bam, si, sidan puitu kamkhaibi chiu. Chiujiu, kamkhaibi tingga, bam lakhaijiu, sigan tu lungwang paliu chenna, amdai mitu lungwangjiu, papui di sichiujiu, sai sa sa mane. Akami tingga, hai thai kabambo, papui nabo, sumsum pui situ di, service kamkhai maksai tu lakge chiu tingga, palung di lung makhabo-e, lung makha taitu, mi pazan, na pui na zan-e, tapoi pui zan-e, saha de chiujiu, madam lujiu, panao zanga kamkhai lujiu, nthai haipui ditu, pension tolop ti bamme kachiusi, dinkhaibo-e haise, papao thiujiu kaibo piu di, achi pazang mane, patadi kamkhai kapibo, mathiu sangga madu khaibo-e. Haichiujiu charangna chalungsajiu chagan piu di, NK Sing di, translator thiulujiu, chara ladlui kamjiu padi tu, pakingam patang kamkhai nane, haijiu chara wang chalungsa bani, haichiujiu thainai, lungdia karabo pata pana maidung tu tadi tu, chara dam ping chiu lunglo, chara tien tien wijiu lunglo, chara tu sijiu lunglo kadibo, haise, din kanui khaibo de, chiu papui papiu niu kawi ngamkam bam tadi, pana maidung, pata maidung niu, pata pana maidung niu, wa mai kamarebo ngamkam, maisui ni bam tien tien chara, chamai marengbo-e, mai matai sabo chiuniu, pata pana maidung lungwijiu lunglo, chara tu si lunglo, maila kam ngamjiu lunglo, maila samjiu lunglo, haichiubo ladse din kanui khai tane. Ira, la din gara di ta, i din se kamakbo-e. Idi, ajo lingkhai mado labo la la di dinkhai tane. Din tomme, pha tomme bo, din bui bo, din mibo. Mathiu chara chamainiu kukhai ra, dinkhai. Raiboga, aliu mathiutu kadampao Tingwang, Rapiu tu dijiu thonne. Sinai bamjiu, Rapiu zan gasu, Apiu tu kung-e chiujiu, wangkhaijiu bambo naliu mathiu natu, chara zan gasu, salam thiukhai-e. Chiujiu, apui, apiu nai apui niu, lungkhai diakbo, aliu china makhang mangiu bamniu-e. Chiudi achi chaganbo pa, tarai mibo jeng gasu iniu, tingthubo pui khat thiujiu aliu palin ga iniu chapkhang khai bambo-e thainai. Dipiri, idi thengjiu lungwang-e chiudi dinra dinbui makge. Chiudi, kum matai, henjat thiujiu i lungwang lungkhangboga, Tingwang gu thoidam, Tingwang gu lungsiat chiubo sira i dinngam lakge i, singam lakge. Chiudi, sibo thoidam hina rongga, maksai, wa hina, iniu kathonbo chara tu kathonbo rongga i, dena aleng greatest blessing, maksai i asan de, nawi thulo chiubo maning dasai. Apiu na thiujiu i lungwangbo hai, alengra wi thu-e, chara tu i chi leng thon thu-e, chiubo si i, naliu mathiu makga din madu khai ni-e nai. Haichiujiu nthainai Reflection on My Fathers hai apiu gu celebration dekamjiu kamkhai nilo chiu tasara, aliu bamjiu maksai aliu len lunglen nijiu kambo gu makge chiudi apiu niu, apiu tu khatdi apiu ringtingga chara nang desiu kha patu lungsa khailo khatdi patu apiu ringting jeng gasu aliu desiu kha blessing daolulo chiubo si aliu mathiu celebrate thiu ncham raleng chiujiu aliu chinamai khang madainiu kakheng thiubo nai nchamjiu rangkhaiboga nthainai haikumbo wandi wang ngaolujiu chunwi-e, Rapiu tu di dijiu thonne. Haichiujiu i reflection thiu wangboga thiu i nde dinralo maksai apiu lamga apiu khuga i nde katilubo maksai apiu niu atu nde katikhai dialo chiu i maning wang sara i thainai din jing tadi i din ngam lakge. Apiu niu aliutu lunglen khai diakbo maksai lung katikhai diakbo, paniu aliutu kasanjiu ru mak tadi pagu lunlung gasu aliutu lung katiak khaibo haise i din ngam lakge. Chiudi just gist ga pagu values kase aliuniu imbibe thiu kalubo maksai, kati kalubo kasia khatnia naliu khuga share thiukhaine chiujiu i haiga chaphangbo-e. Sorry. Raithuboga, apiu hai wahinaga para chara tu thonbo, chara tu thonjiu lungrabo chiubo se aliutu katikhai diakge delosai. Poinaga bambidi, kengga bambidi, apiura, chara tu thon-e no, chara ra asuang kahabo ra wang-e. Wilo, Rapiu gu chalungsa pen gasu, katiubo, aliu poinaga bambi tadi, kengga bambi tadi, aliu pakhiangna kabambo kumjiu, chara niu aliuleng pakhiangna pikhai bamme chiubo kumjiu aliutu pi maningtao, pi maning bamniu-e cha. We never complain. We are chiura lack, aliu wa, wangtang makek chiubo aliu lungchun ga wa lukhai mak bamniu-e, nigan losai apiu gu attitude ga paniu chara tu, chara niu pui mak bam tadi atu dejiuga lungsalo, atu dejiuga thoikhailo chiubo si pa aliu khuga, maksai aliu maga pa chara tu thon sao kamakbo. Sise, chara tu thon sao makbo pagu optimism tu chara jeng gasu paniu lungchun ringjiu ringajiu kabambo si number 1 ga i maningtao-e. Paniaboga din sara paniu faithful kathiubo, faithful kathiubo chiu sara, de thiuga nangao losai, aki gu lunlung ga ronna i din bambo-e, apui tu paniu chalung kasabo ja, apui isi, tingkum sum madai ronna bamdi bam ta lakge, apui mara hao kamibo se, aliu chun thiu makhaboga, asai kariu pui reni thainai aliu rongga wanglu makge pa, paleng wi makjiu, doctor niu patu advice thiujiu bed rest thiura dinkhaibo jeng gasu pa wangkhai nidi wangkhai lu mak tade. Chiu asai kariu pui reni tu kamanabo tingga si apui mara hao mibo-e. Chiudi apiu niu apui tu chalungsajiu paniu majaijiu apui tu akhibo, apui tu macha khaibo maksai apui tu paniu chalungsabo, pagu faithfulness till the end paniu kalenbo se aliuniu ngaokhai-e, paniu pamanna din mak bam tadi apui si almost 40 years tang mak tadi, 40 years ago, mental illness kathiubo se aliu tuhoi India gara si awareness thiu makmai di keng bamme, aliu Liangmai tu din sunlujiu. Chiudi apiura sibo tingdao ta apui tu pa chara phuira leng kidi majang tad tadbo aliu si-e cha. Gari kumbo habo maksai pui si thengjiubo jeng gasu pa si yo follow up thiu mui lu makjiu thiu lu mak tadi frequently paniu apui tu majang tadlujiu chapiu kaphuibo sikumbo si i tuhoi reflect thiu wangboga apiu si dejiukha, chiu khatila advance thiu bamnilo no pagu thinking ga tadi pa chara tu si-e, chara khuga di kakheng-e, chiudi chara khuga kakhengbo ronna makjiu realistically he knows. Di haisi chara kakibo kumbo-e chiubo pa sibo tingga di si khai, si katangbo si i, I was so proud of my dad cha, si tingdao pa si, tingdao ga di kambo si. Chiu si apui tu paniu majaibo apui marajiu pajiu, chiujiu mental illness chiubo si naliu mathiu si bam ta lakge ni chiulo chiusai palumpom makbo apui tu wa palumpomjiu kinthao makbo. Chiudi apui tu chalung chapa thiujiu pazu thiujiu kalang aruga di majang arubo, chaphai tani katha tadbo ga di majang katha tadbo. Maksai aliutu akhibo ga di paniu pakhiangna majangjiu kamkhaibo cha. Sikumbo apui niu, apui tu hiamjiu paniu apui niu chalang thiuni pa, adak sa, adak nijiu paleng chalang lu bam bibo. Khat kamni tadi chiu apui gu maning kamkhai bibo. Sikumbo si aliu ngaolujiu pa dejiu katang faithful thiulo chiubo si, sidi aliutu katikhai-e. Pasumboga sai, wahinaga, Arapiu khuga mangiu khaibo. Hai thainai, aliu gu banner ga di, "My help come from God" chiubo si apiu gu, pagu motto bam ta lakge chiu i maning-e. Cha, pagu. Chiukan jiulo saira apiu, apui hamibo wan-ga apui si, si mara i kala tukum 3-4 tingga mara haomibo si i tukum 11, 12 kiu, kiu mi bam ta lakge. Class 6 si kiubo kumga apui hamibo-e. Sibo wan-ga aliu, ai chamaina khat thiu saise alungchun chariubo phuititjiu, alungchun kachariubo se din ngamla bamniu-e, nachun kasabo chiubo sira, maning kamla bamniu-e. Chiudi, apiu niu atu adaorai chamga apui hamiboga, paniu atu kiap lujiu, api kamai lujiu. Wadu makge no, charapiu bamme, arapiu bamme no, manang dulo. Chiujiu paniu atu dinkhaibo lad siniu i, alungchun koinaga, alungchun amanjiu, kachang me no, arapiu bamme no, diga manang ralo chiubo si. Tuhoi katang i agu problem wa siu ga face thiu tadi apiu lad si maningtao lujiu i, o hina face thiu ngamme chiubo si thainai. Naliu maga i sidi dinkhai ni-e. Chiujiu pagu chariu maken thiubo chiubo si. Pamalan makge, naliu mathiu si bamme chiudi wa hinaga pakhuga mangiu khaira. Pa pachun sajiu, maken thiu bam tadi aliu khuga ra pachun sa len makbo-e pase. Aliu khuga wa kap len madai makge, chiudi pa pachun sa-e chiubo si inde chiu silo saira, aliu ji kame sailan jin tingga pase wangsu kakheng thiuboga. Arapiu khuga ra nai pa kapjiu kakheng khengbo se. Pamikdui padjiu khengbo se. Taliu ni chiu si silo saira aliu chaki sijiu akham habo. Chiuboga paniu kakheng thiubo se ai rapad daobo maksai, pakhonna atu pi kap kaga pichiu khaibo. Chiu pase jin tingga paniu palungchun kachariubo hina se Arapiu khuga kapjiu kakheng khaibo riking makjiu aliu khuga pachun kasabo chiudi pilen khai lakge chiujiu piu se kam makhao-e. Pamadaiboga ndelo saira, paniu maitu lungsa sibo maitu nkha khai raleng paniu aliutu katikhai bi-e. Dikanlo saira, apiu gu lungsira mathiudi, kasimaidi kakeng bam ta lakge, chariu maken thiujiu pa. Chiujiu only single parent thiujiu aliu khang mangiu tu makot khang mase pa, palengra challenging thiujiu thiu bam ta lakge. Chiujiu pa hai, chiujiu situ bam jeng gasu aliu sijiu Christmas kumbo maksai, chakhung changi kumbo wangbo gadi, aliu sira chaphon tania kasan khaibo si wa maningtao makge. Christmas thiu saira chaphon tania khai kasan khaibo si aliu maningtao lu makge. Apui hakme sala. Chiudi paniu de soi makjiu kamlo saira, kami magen maitu, especially kami pui aram chiga ra keng bamniu-e. Simaileng paniu chapot hungwang sao lakge. Oi, puina tadi kalen thiujiu paniu kami mai leng mahumjiu pine. Chiujiu kami maidung didi apiu tu kakungbo si nilo saira, apiu ha kame sala maksai apui, apiu wang mak tadi aliu kalongga wang tingga paliu kiga wa ha tadi aliutu tei ku thiu khai nibo, apiu don jeng gasu. Sikumbo apiu gu, pagu maitu lungsa kasibo maitu nkha pa ha bam tadi pasung magen thiu maitu nkha kanibo lungchun si. Maksai sikumbo gu lunlung se aliu khuga lung katikhai bi-e chiubo si pamadaibo ga-e. Chiu pamangiubo ga se, delo sai, maitu khan tia makbo pase. Pasira apiu gu lunlung se naliudi silan bamme, pase naliuniu kungjiu nthainiu patu thonjiu khat bamme chiudi pagu kasabo di pa chamaina khat thiulubo saise pagu di weakness kengga bambo-e cha, pagu wangtang kamakbo maksai paniu pagu kasun kasabo kengga bambo-e. Sijeng gasu dinbuijiu phabuijiu maidi khan tiabo-e patu. Sichiu bam tadi apiu si, simaitu khan tiam tan ge maga maksai simaitu palu pom matai makge. Nui simaidung tudi pajiu si bam tadi di nui hajiu kakimai kumtujiu pajiu chalungsa ngambo maksai simai tudi pa si khat ngambo. Sibo gu strength si, sibo gu pagu attitude kawibo. Maitu khan tiam ni makbo, maitu kasa maning si, maningkhai makraleng katikhai kabibo. Sisi dinkhai ni-e. Chiujiu last ga iniu dinkhai nibo sara pase kheng kasibo, long suffering man cha pase, chara, kheng kasibo, katibo se aliu khuga lenkhai-e. Delosai, aliu namai, aliu na tingdao apui hakme saila, patu panao thiuraleng tadi keng dinne. Delosai kalungga apui kahabo se aliu di magen thiu apiu tudi pi panao di thiuse aliu thoira chunwi jangwi jiu panao pa. Phanglanbo se, ai apui tudi thon kiu-e, apui simsimpui tudi thon kiu chao thon kiu-e. Paniu apiu gu chariu wang, aliu gu chariu si paniu wang share thiu chamkhaibo apiu gu companion lujiu pa later year ga paniu aliu so aliutu majang wang lung chamkhai bibo si i thon kiu chao thon kiu-e chiudi sibam masuang aliu chun diu makhai-e chiujiu apiu si aliutu pui tanu gu treatment si pia pi phanglakge chiujiu pa panao mainiu wajiuga thiuraleng din tadi patu advice thiujiu pagu well wisher mainiu din tadi pasi panao thiu lakge, anahmai pachun thiu kam kha tingthiu lakge chiujiu pa kheng wangjiu paronna kheng wangbo-e. Sikumbo kengga bamme, i din kam lakge apiu gu. Apiu khuga na aliuniu invite thiu kalubo paniu ladi ladin khai mak tadi, kengga si, iniu, chiujiu ali kalubo kengga bamme, ali lura lengdi keng bamme chiudi, ali rangkam bamme chiudi, i nthainai pawan didi habo sai chiujiu haichiujiu haiganiu dinkhai tane thonkiujiu mathiutu. Awache singya, nasai lam mari wang phuikhaijiu, nazu biusi pijiu benkhai lanlo. Nalun ngao makjiu, kadihri nchungjiu wi kamde nui rimrim. Nalad diam wise chiulan nijiu, nasai lam kikhon bamme. Pawan khatga, nagu lungsiat niu chunwijiu bahamdi-e. Tuhoira o, wijiu huibo niu chunwibo hade-e. Nasai lam mari wangjiu phuikhailo, hai kadihri hai tamiu ra thiude. Nating langloijiu, Tingwang pamjon tadjiu bamliude, chathinna niu mangai kiu ngam lakbo. Tingwang lujamga, chathinna gu mily khonbo thiukhai mibo, awaji sing yo wi nchungjiu, lungkam den thoi lamsu. Pawan khatga, nagu lungsiat niu chunwijiu bahamdi-e. Tuhoira o, wijiu huibo niu chunwibo hade, nasai lam mari wangjiu phuikhailo, hai kadihri hai tamiu ram thiude. Pawan khatga, nagu lungsiat niu chunwijiu bahamdi-e. Tuhoira o, wijiu huibo niu chunwibo hade, nasai lam mari wangjiu phuikhailo, hai kadihri hai tamiu ram thiude. Ganbiu kum benkhai mibo lungsiat si malan wanglanjiu benkhai lanlo. A grandfatherly recipe. Let's start with 5 cups of kindness and a pound of friendliness. Then add 5 spoonfuls of enthusiasm. Make sure you mix well with steadiness. The next ingredients are a little uncommon, for those are qualities very few own. Then 250 grams of humility, 10 slices of optimism. These make the dishes pleasant, ever known. Next, add a handful of insight, just to make the dish best of quality. Add 2 pinches of sympathy and add 3 cups of generosity. Last but not least, a gallon of lovingness. Now that the ingredients done, there's no time to waste. Put in the oven for 75 minutes. After that, get the plates ready because it's time to taste. Thank you.